Hola, vamos a continuar con esta serie de videos. En esta ocasión veremos los ruidos respiratorios, ¿ok? Y bueno, los ruidos respiratorios nosotros podemos estarlos dividiendo. Los ruidos respiratorios los vamos a dividir en ruidos respiratorios normales y ruidos respiratorios anormales, ¿ok? Entonces esa es la gran clasificación de estos ruidos respiratorios. Los ruidos respiratorios son normales y anormales, y cada uno de estos pues tiene su propia clasificación. Dentro de los ruidos respiratorios normales vamos a encontrar a los ruidos vesiculares, a los ruidos broncovesiculares y los ruidos bronquiales, ¿ok? En algunas ocasiones también se introduce los ruidos de tipo traqueal, ¿ok? En esta ocasión no los abordaremos directamente. Y bueno, los otros ruidos, los que son anormales, nosotros podemos estarlos dividiendo en estertores, los podemos estar dividiendo en sibilancias y ruidos respiratorios con frotes de fricción, ¿ok? Entonces, a grandes rasgos, esta es la división de los ruidos respiratorios. Ahorita vamos a ir viendo cada uno de estos para ver también cómo son sus características y qué patologías van a estarse identificando en cada uno de estos ruidos respiratorios. Ok, vamos a ver cada una de las características de estos ruidos respiratorios. Vamos a empezar con los normales, ¿ok? Bueno, los ruidos respiratorios normales, el primero que vamos a estar describiendo es el ruido respiratorio vesicular. En este ruido respiratorio vesicular vamos a estar definiendo la duración de estos ruidos. Y bueno, los ruidos inspiratorios duran más que los expiratorios. Esa es una de las características de este ruido respiratorio vesicular. Y bueno, la intensidad de este ruido respiratorio se considera que es baja. Su intensidad se considera que es relativamente baja y el tono también se considera que es relativamente bajo, ¿ok? Entonces, su intensidad y su tono son relativamente bajos. Y bueno, ¿dónde podemos encontrar estos, o dónde podemos, mejor dicho, auscultar estos ruidos respiratorios normales? Bueno, se dice que el lugar para el vesicular es en el campo pulmonar completo. Excepto la parte alta del esternón y entre las escápulas, ¿ok? ¿Dónde se van a escuchar estos ruidos? Se considera que es en el campo pulmonar completo, excepto en la parte alta del esternón y entre las escápulas, ¿ok? Entonces, este es el primer ruido respiratorio, el ruido respiratorio vesicular.
El segundo ruido pulmonar es el ruido pulmonar broncovesicular, ¿ok? El tercero es el broncovesicular. Y bueno, ¿cómo van a durar este tipo de ruidos respiratorios normales? Se dice que los ruidos inspiratorios y expiratorios son iguales, ¿ok? En esta ocasión los inspiratorios y los expiratorios van a tener la misma duración. Y bueno, vamos con la intensidad y se considera que ambos tienen un ruido y un tono intermedio, ¿ok? Tienen un ritmo, un tono y un ruido intermedio. Y bueno, ¿dónde se van a escuchar estos ruidos respiratorios normales? Hablando del broncovesicular, los podemos encontrar en el primer y segundo espacio intercostal. Entre el primer y segundo espacio intercostal anterior. Okay, también dice que lo podemos encontrar entre las escápulas a nivel del bronquio principal. Ok, entonces ese es el segundo ruido respiratorio. Con el tercer ruido respiratorio normal. Este tercero es el bronquial. ¿Y cuál va a ser la duración? La duración es que los inspiratorios duran menos que los expiratorios. Y si ustedes se dan cuenta, esto es lo contrario del vesicular, ¿ok? Aquí los inspiratorios duran más y aquí los inspiratorios duran menos que los expiratorios, y a diferencia del broncovesicular tienen la misma duración, ¿ok? Y se considera que estos ruidos respiratorios bronquiales tienen una intensidad y tienen un tono del ruido alto, ¿ok? De estos tres, este es el más alto. ¿Y dónde lo podemos encontrar? Se dice que lo podemos encontrar sobre el manubrio. ¿Ok? Entonces lo podemos encontrar sobre el manubrio. En algunas ocasiones sí se puede escuchar, en algunas ocasiones no. ¿Ok? Muy bien. Ok, ahora veremos los ruidos respiratorios anormales. Y para esto vamos a comenzar con los estertores, ¿ok? Vamos a comenzar con los estertores. Y bueno, para estos estertores tenemos una clasificación. Tenemos en primer lugar a los estertores, así simplemente. En segundo lugar tenemos a los estertores
gruesos. Y en tercer lugar tenemos a los estertores finos. ¿Ok? Vamos a describir cada uno de estos. Vamos a describir sus características. Y se dice que los estertores, así, solo estertores, dice que son ruidos suaves, que son agudos y que estos son discontinuos. ¿Ok? Dice que suenan como algunos chasquidos. ¿Ok? Y bueno, estos estertores se van a estar asociando a diferentes etiologías. Una de estas es que se van a estar relacionando con la presencia de líquido en la vía aérea. ¿Ok? Se relaciona con la presencia de líquido en la vía aérea o en los alvéolos. ¿Ok? Y bueno, esto nos van a dar también indicadores de que hay presencia de líquido. Entonces también podría estar relacionado con algún tipo de derrame pleural, porque vimos que ahí se encontraba como tal un derrame de ese líquido pleural, que ya lo vimos en nuestras clases anteriores. Entonces, los estertores por sí solos son suaves, agudos, discontinuos y se escuchan como algunos chasquidos, y está relacionado con la presencia de líquido en la vía aérea o en los alvéolos. Pero es muy importante que recuerden esto del líquido. Ahora vamos con los estertores gruesos, y dice que esos estertores gruesos se consideran ruidos crepitantes y de igual manera son discontinuos. ¿Ok? Son discontinuos y se dice que estos se van a escuchar en la inspiración temprana. En las primeras fases de la inspiración se van a escuchar este tipo de estertores. Es un sonido áspero, se considera un sonido también húmedo, que está originado en los bronquios principales. ¿Ok? Entonces, las características más importantes de los estertores gruesos, que son crepitantes, son discontinuos, al igual que los estertores por sí solos, y se están originando en los bronquios principales. ¿Y en qué patología lo podemos encontrar comúnmente? Lo podemos relacionar con el EPOC. ¿Ok? Se relaciona con esta enfermedad, la enfermedad pulmonar obstructiva crónica. ¿Ok? Vamos ahora con los estertores finos. Estos estertores finos también son ruidos crepitantes, son discontinuos, ¿ok? Y se van a escuchar al final de la inspiración, ¿ok? Esas son las características más importantes. Dice que su sonido se va a asemejar entre cabellos frotados entre sí, ¿ok? Su ruido se asemeja a cabellos frotados entre sí, y estos se van a originar
en los alvéolos, ¿ok? Van a estar originados en los alvéolos. ¿Y qué patologías se pueden estar relacionando con este ruido respiratorio anormal? Se va a estar relacionando con la neumonía, con la bronquitis y con la fibrosis, ¿ok? Entonces, este ruido pulmonar anormal está relacionado con patologías como la neumonía, bronquitis y la fibrosis, hablando de los estertores finos. Ok, ahora pasaremos al ruido de las sibilancias, ¿ok? Y estaremos describiendo dos tipos de sibilancias. Sibilancias por sí solo y sibilancias expiratorias, ¿ok? Comenzaremos con las sibilancias y estas sibilancias se consideran ruidos continuos, ¿ok? Y si ustedes se dan cuenta, los estertores, todos los tipos de estertores eran ruidos discontinuos. En este caso, para las sibilancias se consideran que son ruidos continuos. Esa es la gran diferencia entre las sibilancias y los estertores, ¿ok? Bueno, son ruidos continuos y se consideran de alto tono, ¿ok? Y bueno, estos ruidos pueden escucharse en la inspiración y también en la expiración, ¿ok? Se escuchan en la inspiración y en la expiración. Y bueno, ¿por qué van a estar causados estas sibilancias? Porque el aire que pasa en la vía aérea se encuentra estrecho, ¿ok? Esta vía aérea se va a encontrar estrecho y obviamente pues va a existir un pequeño silbido. Si ustedes también hacen el ejercicio de cuando chiflan, pues obviamente están sacando aire, pero ese canal por el que pasa ese aire, pues que es la boca, si ustedes realizan pues una disminución de ese diámetro de los labios, si solamente hacen un pequeño agujero, pueden estar ya silbando, ¿ok? Y bueno, eso se considera porque hay una estrechez en la vía aérea, ¿ok? Hay una disminución de ese diámetro. Y bueno, ¿con qué patologías se pueden relacionar? Con bronquitis, broncoespasmo y en el que más aparece es en los procesos de asma, ¿ok? Entonces, eso son las sibilancias. Ahora, las sibilancias expiratorias dice que también se consideran como roncus, ¿ok? Ese también es un tipo de ruido respiratorio anormal, el roncus, ¿ok? Bueno, esta, como su nombre lo dice, se va a escuchar durante la expiración, ¿ok? Y bueno, ¿por qué va a estar causado? Está causado por que el aire que pasa a través de la vía tráqueo branquial
también se encuentra estrecho, ¿ok? Ese es un tipo también de sibilancias. Y bueno, ¿en qué patologías se pueden encontrar? Se pueden encontrar porque hay una presencia de secreciones o hay una presencia de tumores en estas regiones, en la región de la tráquea o de los bronquios, ¿ok? Entonces esa es la principal diferencia también con las sibilancias normales. Las sibilancias expiratorias se van a escuchar solamente durante la expiración. También hay una disminución del diámetro, pero en específico de la región tráqueo-bronquial, ¿ok? Y está relacionado con la presencia de secreciones y con la presencia de algunos tumores. Entonces a eso se refiere las sibilancias expiratorias. Ok, el tercer tipo de ruido respiratorio anormal es el de los frotes de fricción. Frotes de fricción. Y aquí podemos encontrar al roce pleural. ¿Okay? El roce pleural entra en esta categoría. Y bueno, ¿cuáles son las características de este roce pleural? Se considera que es un ruido áspero. También se considera que es un ruido crepitante. Se dice que se asemeja también con dos piezas de cuero que se frotan juntas. Entonces, si hay dos piezas de cuero y si las frotamos, podemos realizar un tipo de ruido respiratorio similar al del roce pleural. ¿Okay? Dice que estos ruidos van a escucharse mejor sobre ruido se va a escuchar mejor sobre la superficie antero, inferior, lateral del tórax. Se va a escuchar mejor sobre la superficie antero, inferior, lateral del tórax, ¿ok? Y bueno, ¿a qué se va a relacionar? ¿Con qué patología se va a relacionar a este roce pleural? Pues bueno, va a estarse relacionando con procesos de inflamación y pérdida del líquido lubricante de la pleura, ¿ok? Nosotros ya en nuestras clases pasadas vimos que existe la pleura parietal y la pleura visceral, y entre estas dos se encontraba el espacio intrapleural, ¿ok? El espacio intrapleural o el espacio pleural, ¿ok? En este espacio pleural nosotros habíamos identificado que se encontraba un líquido también que ayudaba a que evitara el roce entre estas dos pleuras, la pleura parietal y la visceral, que son las que se encuentran aquí, ¿ok? Y bueno, si falta este líquido, como aquí lo dice, pérdida del líquido lubricante de la pleura, obviamente va a estarse disminuyendo la cercanía que existe entre estas dos pleuras, la visceral y la parietal. Entonces hay un roce, ¿ok? A eso se refiere el roce pleural.